di Hawaii, gumising ng maaga, bitbit ang pangarap sa bag. Sakay sa bus, sa gitna ng ulan o init ng araw. May ngiti sa labi, kahit pagod ang katawan. Para sa pamilya, lahat ay kakayanin. Biag di Hawaii, tugot pawis sa bawat ngiti. Pitok ng puso, para sa pangarap. Tagumpay sa bawat hakbang, kahit malayo sa bayang mahal. Dito ako patuloy na lumalaban. Biag di Hawaii, kwento ng bawat huwan. Aloha! Ayan, magandang hapon dito sa Hawaii. Magandang umaga sa Pilipinas. Ayan, kumusta kayo kabiyag? Ayan, adamanen dito anak ken kabsatyo. Biyag ti Hawaii nga umay mangted manen iti kinni kada kayo. Namuyalatan na, ag kinni tayo, ag istorya tayo, kakanta tayo. Ag mamarites tayo. So, kada kay aming kabiyag, sakbay man ngayon tayong rugyan dating live tayo. Kita intay mampelang kumanta iti may isang Ilocano Christian song para kada tayo amin kabiyag. Okay. Stay tuned lang kabiyag. Intay man kumanta para kada tayo amin. God bless everyone. Siksika uwapo iti bileg mi panakaawa kinakapsot mi panakapakawan nagkurangan ayat ni Diyos hintay rambakan gasya na sagot pagraramanan taiso tibiyang amin agapwan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman na ba
Damidem mapu idalan nakam tapno ti ayat mo di may paida di ayat ti Diyos intay rambakan grasya na sakot pagraramanan daiso ti biyag amin nagapuan rigat kenamay Diyos pagkamangan imay kawapo ket nagrigat ka agpaay ti amin amin na parswan panakadipin amin nakita itet mo ti ilim di waya-waya di ayat ti Diyos intay rambakan grasya na sagot pagraramanan daiso ti biyag amin nagapuan bigat kenamay Diyos pagkamangan. Ayan, deta apo iti Ilocano Christian song title na kit Siksika o Apo. Ayan. Maraming salamat everyone. So, inteng ngaradak shout outin. Di kita data apo. Ag-message kay manen kabiyag. Ag-message kay manen. Dapat na may shout out kayo. Good day. Kuna ni nakadayon. Ag-message kayo. Dapat na may shout out kayo. Mangrugi akin ni Godiva Juan Carino. Good day kabiyag ti Hawaii. Shout out from Lawag City. Ni Ams Vlog, iti YouTube channel tayo. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Si Melissa Pahart, ni Melissa Cristobal Balbin. Ayan, thank you so much. Evangeline Tayamin, nagmayat nga denggin kabiyag, watching from La Paz, Lawag City. Ayan, thank you so much. Shout out ka na kay amin, dita La Paz. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, di kita data apo. Ag-message kayo laing apo, ag-message kayo tapno maipin tayo dito naganyo. Ayan. Ams Vlog Yahoo, kunana ni Santos M. Shout out kabiyag, watching from Nueva Ecija. Wow. Ayan, i-like and share po natin ang ating live. Di kita hampay naka-likes po. Ayan, likes or heart, pwede. At saka kung pwede lang po, pwede nating i-share ang ating live. Pa-shoutout idol, Sagpatan Dingras. Ayan, Jessa May Passion Ablaw. Ayan. Thank you so much, Nimit Ams Vlog. Ayan, thank you. Ayan, di kita data po. Ayan. Kiniglang kapsat ng Ilocano song. Ayan, thank you Ams Vlog. Ayan. Maraming salamat. Bali, update ko lang yung YouTube natin, Ams Vlog, para hindi tayo ma-demo. Ayan. Thank you so much, Ams Vlog ni Mirasol Gabriel Dominguez. Good day, kabiyag. Panay ko, buy-buyain, di kita vlog mo nga. Kini, watching from Baguio City. Wow, thank you so much, Mirasol Gabriel Dominguez. Ayan. Di kita hampay naka-likes po. Pwede nating i-likes ang ating live. Pero sa hangin ng Hawaii, naroon ang sigaw ng pag-asa.
Yati Hawaii. Bawat araw ay panibagong Emily Honyo, Landingin. Shout out to Idol from Pangasinan. Ayan, thank you so much, Emily Honyo. Ayan, maraming salamat si Margie Rasa Pagador. Hello, good day Kabyag, Ti Hawaii, watching from the well-known municipality of Badog. God bless po. Ayan, maraming salamat Margie Rasa Pagador. Ayan. Kasama tayo ni Jaime Holipas. Hello Kabyag, watching from Maria Aurora. Ayan, thank you so much. Ayan, makita yu pa ino ka apo dito ang message yo at dito nakapin. Makita yu dito itutudok iso apo dito no kwa nakapin. Nakapin at dapat dito bangir dito ni Kabyag. Oh, makita yu dito iso dito ni. Oh. Okay Kabyag. Ni awanin. Iso blat tayo mamit dito Kabyag ni. Ni? Hanggang nakakonect gayong ti Bluetooth na Kabyag. Nakakoneksan. Ayun. Irugi tayo Kabyag ya. Deti paborito yung atok-tok ka rin Kabyag. Ayan. Ni Alwin Bartolome, pa-shoutout Kabyag from Hong Kong. Ayan, shoutout kanyang Alwin. Okay, di kita datapo, madamati luto na dito Pilipinas, madamati lablabana. Agkinni-kinni tayo pelang apo. Hello Kabyag, watching from Lawag City. Ayan, Lynn Balikat Rico. Ayan, like and share po natin ating live. Ayan, okay, di kita may pa-shoutout, may pag-greet. Okay, di kita request di kanta. Mo tayo lagi di kantahin tayo yung saan i-play tayo lang no kang Kabyag. Ayun, ni Melvin Sanidad Molina, pa-shoutout gayem, amin nga taga Narvacan, Ilocos Sur. Thank you, Kabsat. Ayan. Shoutout di kita taga Narvacan from Melvin Sanidad Molina. Ni Maria Fe Agno, pa-shoutout Kabyag from Batak City. Ayan, thank you so much. Beautiful, nice sir. Kuna ni Lency Cruz. Ayan, thank you so much. Ada patalastas na. Okay, ayan. Agsala tayo lata Kabyag kaya. Hintay manin. Okay, sala kini-kini. Ayan ni Janet Thailand Akasio, hello idol. Kunana, thank you so much for coming Janet. Ni J Domingo, tuloy mga idol. Kunana ni J Domingo. Awan ni Janet Thailand Akasio, watching from Isabela. Ayan, like and share po natin ang ating live. Like, share. Ayan ni Laba-Laba Kinig lang. Kuna ni Ams Vlog. Ayan, thank you so much Ams Vlog. Ni Maria Luisa Sales. Hello sir. Kuna namin. Ayan. Ni Hermie Padagas. Hello Kabyag. Hi po. Maybel Joy Abukay Bugarin II. Ayan. Hello sir. Kuna na. Ayan, maraming salamat. Ni Emmy Bonilla. Pa-shoutout man, di kita kabagyak ditahan na Lulu Hawaii Kabyag. Ayan. Di kita kano kabagyan ni Emmy Bonilla. Shoutout kayo kano amin. Ni Mirasol Gabriel Dominguez, baka mabalin ag-request Kabyag jay Ilocano song ang laglagi pem awan nagkurangat. Okay. Sige. Ayan. Ibirokin tayo DJ Ngarod. Ayan. Okay, tayo birokin. Okay, agdingig kailain dyan tatokar Ngarod.
Ayan na nag-request apo iti laglagi pa naman nagkurang. Watching from Abra Kabiag kunan Hermie Padagos. Ayan. Ayan, thank you so much ni Louie Andres. Hello Kabiag na Imbagarabim. Watching from Canada. Ayan, thank you so much Louie Andres. Ayan, maraming salamat sa pag-support Louie Andres. Kabiag pa shoutout man digiti pamilyak Anabati J Pilipinas. Ayan, shoutout digiti kabagyan ni pamilya ni Louie Andres. I-message mo dito na agad na Kabiag. Ni Erlinda Gacosta. Hello Kabiag, watching in UAE. Ni Ryan Isla, watching from Kanyohe Kabiag. Ayan, thank you so much Ryan. Hindi nga rin di patokar dito may isang nag-request. Laglagi pa yung mawanti nagkurangak. Okay. Ni Micaela Cruz, hello Kabiag watching. Honolulu, Irapinti, natin ko na Irapinti, Agbuya, Ore, Madama, part-time Kabiag. Sige, Micaela Cruz, thank you so much for coming. Ayan, ni Mike Valdez, watching po Kabiag. Thank you so much, Mike Valdez. Mabel J. Abukay, Bugarin, II. Pa-shoutout Kabiag from Badok. Ni Kioloha, Galia Javier, I'm waiting from Hilo, Big Island. I'm waiting ko na ni Kialaha. Ayan, thank you so much, Kiala. Tess Noriega Ancheta Biakan, thank you for coming again, Tess. Ayan, thank you so much. Ayan po si Kabiag Tess Noriega Ancheta Biakan. Thank you for coming. Mike Valdez, shout out po Kabiag, San Nicolas, Ilocos Norte. Ayan, sige. Sige, hindi mga rada kantayin dito may isang Ilocano Christian song nga napuluan Ilocano Christian song Ilocano song nga napuluan laglagi pem awan tinagkurangak na ket ada nang request Kabiag kaya so hindi nga rada ining Kabiag is pasoblat nga ipatukar Kabiag idol tay tuman pala palubusan ka, thank you. O sige. Okay, deti para kanya deti nag-request ti laglagi pem awan tinagkurangan. Palubusan ka kasano di dia kanta. Okay, teman kita na. Cecilia Paredes, shout out. Kabiag Bacara from Bacara. Ligaya, Elisaga Ulita. Happy watching everyone from Ilocos Sur. Charing Kurameng, pa-shout out Kabiag watching from Hong Kong. Okay, sige, teman pelang rod ikanta dito may isang request Kabiag. Sakbay nga intay to man nag-shout outin. Aya, matabunan to man di kita message yung Kabiag. Okay, para kanya tayo amin dito Kabiag. Okay. Ni, adda pelang tawag tayo Kabiag, agur ka tayo man pela sumbatan. Okay, hindi nga ikantan Kabiag. Okay, para kanya yung amin dito eh.
Ipin ko latan, di kiti message yung kabiyak atap no hang kayo makita ka mabasa yun men. Sadyak maaklo, panakapukaw ko, kakaiso na nga ayat ko. Jak maninamnama, ama solisok ka, bayat ka awan mo. Narukop man gayam, daytanaken mo, kararwaken puso. Di mo pinanunod ti sakripisyo, rigat ko kento. Pagkaragsakam ti panagsakaba, awan mabalin ko. Nunam na mae, madinakon ka sa pulan, siya kuntay lipatan. Naragsak ka, di ta sidong na palubusan kang aron. Palubusan mon Koji. Ngem no dumteng to, aldaw nga agbabae ka, pamakawan ko jak may panamnama. Di ka kami nagsugsugal Naglagi pem, awan di nagkurangat, ken nagbasula. Dato'y ayan, ngayon pa rin na, kinawan umarta po. Ketin subat mo, nasa emken limdo, pusok di sinugatan. Apkesken panaas, tinaklinakam, kaaman ang alilaw. Ayan, hintayo amin nagparubat di Airport, Jalawag, Kabiag. Agsubli dito'y Hawaiian ni Camarites. Shout out po from Banay, Locosor, Pia Aningat de la Cruz, ni Rasol Gabriel Dominguez. Salamat Kabiag, welcome. Ni Mimi Badwa Valencia, pa-shoutout man di kita'y taga-Subak, kasken ni Auntie Margie nga aguybuya. Thank you so much. Narukop man gaya, daytanaken mo, kararwaken puso. Di mo pinanunod to'y sakripisyo, rigat ko kento. Pagkaragsakam ti panagsagaba, awan mabalin ko. Nunam na mae, madinakon ka sa pulan, siya kuntay lipatan. Laglagi pem, awan di nagkurangat, ken nagbasulan. Tato'y ayan, ngayon parik na, ken awan umarta po. Ngayon subad mo, dasa emken limdo, pusok di sinugata mo. Akbesken panaas, tinaklinakam, ken kaaman ang alilaw. Akbesken panaas, tinaklinakam, ken kaaman ang alilaw. Ayan,
Ayan, maraming salamat everyone. Deta po iti Ilocano song. Laglag ipem, awan ti nagkurangak, yan nagsubsubra. Ay, awan nagkurangak lang kayam. Di kiti adata po. Ayan, thank you so much. Shout out, aloha to all the Anchetas around the globe. Kabiyag ko na ni Tess Noriega Ancheta Biakan. Thank you so much, Kabiyag Tess, for coming. Ayan, apo iti may isang supporters tayo ni Kabiyag Tess Noriega. Ayan, di kita hamang nakafollow kanya na please follow. Siya po ay nagpapalipad yan, Kabiyag. Nagpapailaw sa bahay. Ayan, sino dati sumarunong nga nag-request? Awan pa ya. Dati pa ni riribok tibiyag ko. Sige, hanggat okay pa yung boses natin, kantayin natin yan. Ayan, shoutout ko man ni Kabagis Bernard Agustin Jr. Adaiti Manila. Ayan. Thank you so much, Kabiyag. Like and share po natin ang ating live para mas maganda po ang ating kantahan dito. May padasintay latan deti nga tat nabimbitnas, Kabiyag. Anati at aduti, deti latan mo na. Ayan, maraming Excuse me, what are you listening to? Naka ads. Okay. Para kanya yung aming Kabiyag. Pati dito record ng Kabiyag suktan tayo. May medya mesa. Dito isa. Ito ay. Pati record na Kabiyag. Agor ka, eko. Awan na pintas. Dito man Padasin dito, baring mayat dito yung Kabiyag. Ay, may mayat dito, sigurado dito. Ayan, para kanya yung amin, requested by Bernard Agustin, rirabok to ibiyag ko. Louie Andres, thank you. Amom lang arude. Adya kun nawaya ngem riribukem pailang daytoy rikna kastamet ngadan sungsumbanam itibiyag nuwa paya siyak pailang tisulisugem basol daytoy ka kanyak idardarirag isunga pangasim ka din na daywan na panunutem kuma adda puso alumda nukas bilang tasyak di mailawan sikat dimteng ariribok to'y biyag ko nasimbeng nga panunod itanget nagriro jak mailimet nga dapanagayat ko ngem agamakak tamo ka pakaisang maka. Ayan, maraming salamat Louie Andres, Leilani Abalos watching from Pasungol, Santa Ilocos Sur. Basol daytoin ka kanyak idardarirag isunga pangasim ka din na daywan na panunutem kuma adda puso alumdang tungkas bilang tasyak di mailawan sikat dimteng ariribok to'y biyag ko nasimbeng nga panunod
Itangget nagriro jak mailimed nga dapanagayat ko ngem agamaka tamo ka ba kay sagmaka. Ayan, thank you so much sa Lalaine Abalos, Leilani. Amom lang arude adya ko nawaya ngimriribu kempay lang day tuirik na kastamet nga dan sumsumbanam itibyan nuapaya siyak pay lang ti sulisugen sikat dimteng ariribok tuy biyag ko nasimbeng nga panunot itangget nagriro jak mailimed nga dapanagayat ko ngem agamakak tamo ka bagay sagmaka sikat dimteng ariribok tuy biyag ko nasimbeng nga panunot itangget nagriro jak mailimed nga dapanagayat ko ngem agamakak tamo ka bagay sagmaka ngem agamakak tamo ka bagay sagmaka. Wow, nagmayat nga denggen kabiyag when riribok ti biyag. Ayan, deta apo. Ayan, maraming salamat kabiyag. Ayan, deta apo iti kankanta na po yan. Riribok ti biyag ko. Ayan, like and share po natin nating live. Di kita hampay naka-like apo. I-like tayo man, deti live tayo. Okay, hindi man nag-shoutout din. I-shoutout tayo amin. Hindi kakadwa tayo dito po ni Tessie Habilionar Kagusan Maduli watching from Santa Cruz, Ilocos Sur. Kunana, ayan. Mike Valdez, thank you. Nilin Y. Perez, hello kabiyag. Pa-shoutout from Badok, kunana. Ayan, maraming salamat. Like and share po natin ating live kabiyag para mas marami po tayo, no? Share done ko ng Lynn E. Perez. Thank you so much, Lynn. Ayan, di kita may tag kini-kini. Yan, kini-kini kaya na po. Thank you din kabiyag kanan Lynn. Ayan, maraming salamat. Riribok ti biyag dati 250k kojik kabiyag nakamamak ti revelasyon da jay. Okay kabiyag.
Adda kabasbasak ne. Nagpakawan di babae, adda impus na kabiyag. Buyain nyo. Ne. Impus na ne. Aray nyo kamarites, ado tinautuyo ko nada. Ne. Kita nyo kabiyag. Adda nang ipos, ado tinauto ka no ni. Impus di babae, nagpakawanin. Kunana ne, deti ne, basai ka nyayo kabiyag ha. Kunana, making mistake. Patayik man pelang, deti music tayo tapno mangigyo anya. No, amuyo deti marites kabiyag. Deti ne, making mistake is a natural part of life and it's okay to mess up. Sometimes one important thing is to take this mistake as opportunities to learn and grow instead of getting down on yourself. Try to understand what went wrong and how you can do better next time. Remember, everyone makes mistake, but what's important is how we learn from them and use that knowledge to improve. So don't be too hard on yourself when you make a mistake. Just learn from it and keep moving forward. Ayan po yung caption ng babae. Ayan o. Hindi makita sa cellphone. Caption ng babae sa ang laki ng views sa caption ng babae sa wall niya na picture nila ni Kamarites. Tapos sabi niya dito, may caption siya, kunana, sana'y mapatawad mo ako dahil napatawad na din kita. I'll never forget the memories we shared. I always be happy for you and always pray the best for you. Adoti na anada detoy, anat na ganan. Correct, I wrote something about making mistakes on my page kabiyag. Yeah, but ni Kakujik, ni Kamarites, nag-sorry dito babain. Nag-sorry. So parang ang daming na budol. Pati ako. Gawa pa ako ng para makapag ay nako. Ako ang isang nabudol kabiyag. Ay, Diyos mio. Ayan na natin sila. Bahala na sila. Nay, nawala na yung mga viewers natin. Pumunta na sa wall nila. Gumising ng maaga, bitbit ang pangarap sa bag. Sakay sa bus, sa gitna ng ulan o init ng araw. May ngiti sa labi, kahit pagod ang katawan. Para sa pamilya, lahat ay kakayanin. Dati Hawaii, tugot pawis sa bawat ngiti. Pitok ng puso, para sa pangarap. Tagumpay sa bawat habang, kahit malayo sa bayang. Ayan, no need to pause. Hanggang agpupos deti lalakin na nagpakawan meten. But yun lang, pinagpalit daw niya sa Kojik at saka 250k. Kaya wala na. Ayan, sige, ayan. Message lang po tayo. Ayan, thank you so much, Ams Vlog, for coming in my live. Ayan, dito at YouTube channel tayo. Thank you so much. Ni Ams Vlog. Waikiki hanggang mauna kea. Dati Hawaii, sa gitna ng banyagang mundo, may Puso akong Pilipino, Biagti Hawaii. Rhea Kibol, hello kabiyag, late na ata ako. Hindi, okay pa, Rhea. Kumusta, Rhea? Si Rhea, magaling kumanta din to. Agkanta tayo man ti kanta ni Freddy Aguilar nga Tagalog kabiyag. Kas lang trip ko, agkanta. Ayan, para kanya yung amin. Tagalog tayo man, Tagalog kanta tayo man kabiyag. Okay.
Hello kabiyag, late na ako. Ayan, pa-shoutout naman. Rhea Kibol, ayan, birthday ko bukas. Ayan, happy birthday kay Rhea Kibol. Ayan, happy birthday bukas. Ayan, sana makalive tayo bukas para magritang kita dito. But anyway, happy birthday, Rhea Kibol. Okay, so kanta tayo man ti Tagalog song, kanta ni Freddy Aguilar. No, mayat kabiyag ha. Okay, para kanya yung aming kabiyag. Hello, sound check. Hey. Karaoke TV. Karaoke. Hey, sound check. Hey. Welcome kabiyag. Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin, naaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madadama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din.
ka aking mahal. Ayan. All right. Alright, teta po iti kanta ni Freddie Aguilar, Kumusta Ka Aking Mahal. Ayan. Maraming salamat, Tess Noriega Ancheta Biakan. I love that song ko na. Tapos ni Ria Kibo, Lamig ng Boses Ka Biak. Apo, ikaw naman, di naman. At sabay ganun na. Ayan, maraming salamat. Taking 260. Nagmayat nga kang kantain kabiyag. Ano? Agkanta tayo met ti Inglesin kabiyag. Kaya, so, padasik man nga kantain dito. Nabayag nga Jackie ng kanta dito nga English songin. Lamig boses kabiyag maliwliwaak. Kunana ni Evelyn Angel. Ayan, thank you so much Evelyn Angel. Ayan, ni Nolina George Peregrino. Ayan, maraming salamat. Hello, good morning sir, kunan Nolina. Maraming salamat, kabiyag. Ayan, like and share po natin ang ating live, kabiyag. Padasin tayo mampay mangkanta iti may samamit nga English song. Top Hits Karaoke. Para kanya yung aming kabiyag. Baring kayak nga kantain dito eh. Thank you so much for sharing, watching from Cavite, in Nolina. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just your child, and I'll be around to understand. Daisy Shang, when you stumble and fall, and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart. For my love will see you through. My love will see you through when you reach for your star.
see when you climb the highest hill. My love will always be with you in everything you do, in every step you make, in every role you take. Don't be afraid to follow your dreams. Oh, my love will see you through. Ayun. Urayak lang na ang sun. I really like that song, Kabyak. Ayan, shoutout naman kay Daisy Sheng. Ayan, nandiyan ka pa, Daisy Sheng. Ayan po si Daisy Sheng, i-follow nyo, Kabyak. Magaling kumanta to. Ayan, tingnan nyo yung ano niya, magaling kumanta. Ricky Ball, I really like that song, Kabyak. Oh, me too. Gusto ko unay. Ngayon manok kantain ta na nga to. Tatalang tahan. Go, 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 Kabyak. Shoutout, Kabyak, ko na ni Larry Corpus. Ayan, shoutout kanyang Larry Corpus. Ha, nang sanak. Ay, po. Daisy Sheng, ada ka pa dita. Ayan, i-follow yun naling agkanta dito, Kabyak. Mapan kanta iti musiko, di kiti anat na ganan. Di kiti adamin minatay, mapanda mang Ted iti liwliwa ka di kiti agpaspasina. Ayan, thank you so much, Ria Kibol, kasama ni Larry Corpus. Ayan, maraming salamat. Di kita hampay po naka-likes, please like, share po ang ating live. Ayan. Anapit isaruno kantayin tayo. Nagmayat kanta kabayag. Nagmayat talaga. Ano? Awamit tautan. Ayan. Thank you so much. Beth Gabriel is watching. Ayan, maraming salamat, Ate Beth Gabriel. Anati saruno nga kantahin tayo, Kabiyag. Kita dandani man mapanta oras tayo Dandani agmay sa oras tayo, Kabiyag. Okay, so ana manentin tayo kantain nga para isagot ko kada kayo, Kabiyag. Padasin tayo man nga kantain dito kanta ni Martin Nivera. Ayan, kanta ni Martin Nivera. Pa-shout out, idol, Emily Yagin. Ayan, thank you so much, Emily Yagin. Thank you for coming to my live. Ayan, maraming salamat, Kabiyag. Ayan, di kita hampay naka-likes, oh. Please like po ang ating live. God bless, Kabiyag. Magandang hapon, sabi ni Ate Beth Gabriel. Ayan, so hindi mga rod kantahin dito yung may isang kanta ni Martin Nivera. Patakan nyo man title na dito, Kabiyag. Nagganas tagkanta. Emily, watching from Bahrain, kunan Emily Yagin. Ayan, so hindi mga rod i-play dito yung kantan, Kabiyag. Okay, para kanyayo amin, Kabiyag. Tubong Sinait Idol, ganan Emily Yagin. Okay, thank you so much, Emily, for coming. Ayan, maraming salamat. Ayan. Like and share po natin ating live, Kabiyag. Like and share. Ayan. Be my lady. Come to me and take my hand and be my lady. Julia, must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. Baby, you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, peace and Eden.
When you smile, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I am. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I am. Be my lady. Let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me, it's not a day to the rest of my life. Just like a work of art, my love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. Ayan, thank you so much Nolina and Di Baed. Ayan, kumusta, Di Baed? Ano yung marites mo, Di Baed? Ayan, like and share po natin ang live natin, kabiyag, like and share. Ayan, maraming pasalamat. So ayan, i-follow natin din si Di Baed, kabiyag. Ayan, siya po ay nagpapalaro minsan pag siya ay nagka-live. Ayan. Nagmayatag kanta kabiyag. May sapay ang kanta, no? Sa tayo tumapan man nagtrabahon. Padasik man ang kanta, hindi nabayaghan ko kinanta dito yung kabiyag. Promise. Baring kayak pa lang ang kantahin kita, medyo agpause ako. Padasik man dito nga kantain. Tinikantahin tayo kabiyag. So I finally went to allstate.com. It was so... Padasin tayo. Para kanya yun. Call kanto, ado. Haha. O, sige. Okay, kabiyag. Inting mga roda, kantahin dito yung may isang napintas nga kanta. Okay. Tayo man remember me, Renz Perano. I-try natin. Woman, I will love you always, and I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one
that you'll always, always, yawawa na ako kabiyag, forever to cherish. I want to close to me and hold you endlessly, and feel you, girl, in my arms always. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita po nag-likes, share po ating live. Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper these words to me, that we will always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life too. Every moment loving you. Always. I want to give you all my life, my heart, my soul, my life, everything that I am. Ayan, shoutout kini Mirna Andres na pindas ti voice mo kabiyag, watching from Eva Beach. Ayan, maraming salamat kabiyag. Ayan, thank you so much. So, intay man nga roda, maudi nga kantain tayo dito kita intay man nagtrabahon. Isem ko na ni, sino nang requestin ni Normalita Lorenzo. Isem lang. Isem ko na. Isem ko na. Dito siguro ya. Balangat Jen, ingka kablaawan, tinaimbang aldaw mo kabiyag ti Hawaii. A request nakman ti may sa akanta, isagot ko tinaanos nga asawak nga umay, uray awan kan di kanto malipatan. Thank you. Uray awan kan di kanto malipatan. Kunana. Okay. Sakbay man nga intay tultuloy apo, ayan, iti commercial building maintenance kitag sapsapol da iti agtrabaho. Full-time ken part-time kabiyag. Ayan, oras iti trabaho dakit
8:30 ti, 6:30 ti bigatagin ka iti alas 3 ti malem. Ayan, di kiti mayat nga ag-apply apo, tawagan lang apo ti opisina da iti 808-845-1955. Tawagan lang iti opisina da 808-845-1955. Di kiti mayat nga agtrabaho dito isla iti Oahu, Hawaii. Ayan, full-time ken part-time agbirbirok iti commercial building maintenance. Okay, maraming my dad composed that song, di kan tumalipatan. Ganun ba? Di ba, Ed? Ano, di kan tumalipatan. Sige. Wow, di ba, Ed? Dadagayam ilemlem Ilocano folk song. Okay, hindi man katain dati may isang Ilocano nga requested ni sino dyan nag-requested? Ni Normalita. Okay, hindi mga rod kantain. Para kanya yung aming kabiyag. Maraming salamat, Chinette. Ayan, Ranada is watching. Thank you so much, Chinette. Like and share po natin ating live, kabiyag. Like and share, like. Sumala, tamay nga sumala. Isem mapakabyaga kaguray dagito'y mata Ngemisot makaagas mangliliwato'y kaunggag Isem madut isang wena Ada isem mamakagura Ada isem marayawen na ka Ken isem pamagustuken ka Uray adamin nga niya karigat Uray pa'y nuwag upong todak Uray pa'y nuwag pagpasunudak No isman nakriknak mapagmayan Isem, isem Umisem gaman biyag ko Lawlawag gaman to'y barukong ko Tay isem mo Isot mangay ayo Day to'y pusok naptuan tilindo Woohoo! Sumala damit na sumala! Kyler Dustin! Woohoo! May kayong kabiyag! Happy watching ka na kay amin! Di kita silent viewers sa dita. Ayan, shoutout ka na kay amin. Isem apagabiyag Agoy dagit kay mata Sut makaagas mangliliwato'y kaunga Jakamon Isem maduti sa wena Ada isem mamakagura Ada isem marayawan na ka Ken isem mamagustuken ka Uray adaming kanya karigat Uray pa'y nuwag pupong tutak Uray pa'y nuwag paspasong nudak No isman nakriknak mapagmayan Isem, isem, umisem nga man biyag ko Lawlawag man to'y barukong ko Tay isem mo, isot mangay ayo Day to'y pusok napnuan tilindo Isem, isem, umisem nga man biyag ko Lawlawag man to'y barukong ko Day isem mo, isot mangay ayo Day to'y pusok na puwan tilimdo Yahoo! Isem, isem, umisem nga man biyag ko Lawlawag man to'y barukong ko Day isem mo, isot mangay ayo Day to'y pusok na puwan tilimdo Yan, data po iti pinakantadag di kita Ilocano nga nagmamayating kabiyag Gaya Ayan, thank you so much kabiyag Gaya ni Kyler Dustin B. Aguilar Love you tol Ayan, love you tol Ayan, maraming salamat for coming Ayan, ni Kyler Dustin B. Aguilar Di kita ni Kyler Dustin apo kit contractor apo Ngim dati contractor nga ang flood control Ayan, dati isla ti Hawaii ni Kyler Dustin no kaya ito tagpatarimaan di kiti ada maperperdi yan tabalayo kabiyag ni Kyler Dustin mabalin nyo tawagan uray na klase nga maubra iti balay kabiyag kayang-kaya na deta
ni Kyler Dustin. Di kita dati isla iti Hawaii. Kita nyo laing ni Kyler no kwa kabiyag. Kontraktor deta. Diba Ed? Yes, I'm dancing. Guna ni Diba Ed. Thank you so much. Eddie Agustin, watching from San Francisco, California. Good evening. Enjoy. Guna Eddie Agustin. Ayan, thank you so much. Emerson Daran, shoot out kabiyag. Tayman Christmas song kabiyag. Christmas song asigo din. Awam Odi, good afternoon Hawaii. All viewers, enjoy everyone. Guna ni Eddie Agustin. Ayan, thank you so much. Ayan, anang piti. Pwede request na tatayin. Awanin, mapanti oras tayong kabiyag kita narigat ti maladaw man iti trabaho na ya. Intay man nag-part-time men kabiyag. So, hanggang dito na lang po tayo. So, intay mga rod mang Diba Ed? Awan hang kumakanta ti kantamon, Diba Ed? Ayan, maraming salamat everyone. So, intay mga rod kumanta iti may isang Ilocano kas pang sulat ay pang end iti live tayo. Ilocano Christian song. Isot na kaugaliak naming kabiyag kang kanta. No malpas no agendak iti live ko kita mangkanta iti iti Ilocano Christian song akas pang end po deti live tayo. Ayan, di kita hampay apo Apo, thank you for promote mo tol. Welcome tol. Ayan, data apo ni Kyler Dustin talagang ada isuna dita kabiyag. No kayat yo ti agpatarimaan di kita ada maperperdi yan ti balbalayo kabiyag tawagan laing ni Kyler Dustin adda ni apo. Ayan. Hanga nangina iti charge na kabiyag ta cash deto eh. Ayan, hanga ano kwa. Watching from Lingsat ko namit ni Lency Cruz. Ayan, thank you so much kabiyag for coming. So kabiyag hande nga ro dagbaybayagan ayan kita intay kandain dito may isang Ilocano Christian song para kada tayo. Amin. God bless everyone. Thank you for coming into my life. Ken kapo, kedep kasko, to'y arararaw ko. Itaasin, kenayat ko, inakitali, to'y aso ko. Karot o Diyos sa puken ka, inagdawaten, day to'y atipen wala ikakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tapno dalinayen abukot mulaen karuto Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo wala ikakat ibinen alaing katarabayen, alaing kasaranayen, tapnog dalinayen, nabukod mulaen. Dagitay mamipatay mo, ket bukawem, siket tibiyag ko, tasikalaeng, di bagos ko, napod no karuto Diyos sa buken ka inagdawaten na ito'y adipen mo wala ikakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tapnog dalinae dabukod mulaen karuto sa buken ka inagdawaten daytoy adipen mo wala ikakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen
Tapnong dalina nabukod mula Ayan, dada po iti nagpatinggaan iti dating live stream tayo. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita po naladaw. Thank you so much. Ayan, ni Balang at Jen. Kasama po ni Janet Umay. Ayan, good morning kabyag. Kumusta? Okay, naklang kabyag. So, mag-end na po tayo ng ating live ngayon. So, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat kabyag. Di kita nag-support po atin, di kita nag-like, nag-share po ang ating live. Maraming salamat. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat everyone. Janet Omay, thank you so much kabyag. So hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye everyone. Keep safe and mabuhay po tayong lahat hanggat gusto po natin. Bye-bye. See you again in my next live stream. Bye-bye. Kaigan mula sa iba't ibang isla, ngiti at tulong kahit walang kapalit pa. Sa pagitan ng trabaho at tanawin na magagaganda, Waikiki hanggang mauna kea Dirty Hawaii. Sa gitna ng banyagang mundo, may puso pa ring Pilipinas.